Илею, илею, кому же эта песенка достанется, кому сбудется? Ох, богатая будешь. Коньдон ке узырлыклы, зундэс ке кузпалъяськод, нянь ке шудо ар луоз, нош лента шедиз — кузь сюрес возьма. Тазьы сюсьтыл ӝуатыса, пеймытын вашкалаосмы тунаськылӥзы, азьпал улонзэс тодыны тыршылӥзы. Кузебай Герд нимо гимназиысь пиналъёс но тунасько, соин валче сям-йылолъёсын но тодматско. Нош али милем юрттоз фасоль. Азьло дыре басьто вал сезьы яке ӟег. Таиз вашкалаосмылэн эшшо одӥгез тунаськонзы: кырымын чётной парен ке лыдпус тупаз, озьыен, малпан быдэсмоз, ӧвӧл ке — уз. Гимназиысь дышетӥсь Валентина Широбокова но тунаськыны яратэ. Берло арзэ кагаз сутыса семьяеным ӵош улон сюресмес чакламы, вера со. Сутӥськись кагазлэн вужерез мае возьматоз, сое ик вите. Кин быгатыса учке, кин оске та тунаськонъёслы, кин адӟыны быгатэ сое. Малпасько, со кыӵе ке но сётэ ик дыр адӟондэ, сюрес улондэ адӟондэ, токмак шуо, удмуртъёс пе тросэз ведӥньё шуыса, о ведь, адӟисьёс, туно-пеллёос, малпасько, кыӵе ке но котькуд удмурт адямилэн, тужгес но кышномуртлэн, наверно, сыӵе пырыез вань дыр. Почти, почти, почти. Карнанэн — таиз но вашкалаосмылэн тодмо тунаськонзы. Сое ортчид ке, малпан зэмалоз пе. Та нылъёслы-пиослы азьпал улонзэс тодыны тунсыко потэ. Кыӵе мынам профессие луоз шуыса, кытчы бызё. По часовой стрелочке крутим и потом ждём, когда остановится уголёчек. Гимназиысь фольклоръя ӧнерчи Ольга Перевозчикова пиналъёслы возьматэ эшшо одӥгзэ тунсыко тунаськон амалэз. Кытчы дугдӥз эгыр, со ик тынад вуоно ӧнеред луоз. Аслаз но Ольгалэн егит дыръяз тунаськемъёсыз зэмазы. Поталлямы перекрёстоке, ульча воже шуом, тӥр кутыса, корт, пурт кутыса, тазьы тань черта лэсьтӥмы и кылзӥськимы уй шор уин. Ма кылом? Мон кылӥ, конечно, гырлы. Сюанлы соку. Вожояськон вакыт кыстӥське ымусьтонысен йӧ вылэ султонозь. Туннэ ини вожоослэн юмшан дырзы йылпумъяське. Соос пе вуэн ӵош нош мукет дуннее кошко. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».